Vincent Kemosi nigabereka gwesokia na koenekeria abananchi anene abarwaniriri b'ekiamikio nga nigo ekiama gia Jubilee kire imara na nigo kirachi koenekia ngurukire ticket gochase abarwaniriri babo ase nchira ere eyobwasyoku wanchiriria kondo wonsi igota yogo kwana korwa asomoyega bwebiriro nigo boigo abereka goteba buna nigo maberera age siasa ayogendete kwanekiwa nigo arachikoreta ogwakwo kwanene anena asaba na inchi hasekiribuna nigo batachi kwenyorera amagendero no toregeti twesi abantu abana babamito dukiyoyo Washington yoyo Evans Muman twesi pinotore naende twesi pi itore kiameke gia Jubilee oyo no munyakerogo gwikiama kia Jubilee ime yensi ya Kenya oye boigo ukabeire omubunge o West Mugirango omuske Vincent Kemosi oyo ogendrete goteba buna chingaki chobochori obonene boraike nigo abarwaniriri bonsi kurase birogo ao abo barigetie gochikonyora etikiti ye kiama ikeiga kia Jubilee nigo umuroberi omugima orachekoba oyo bwene na boigo obwasyoku ande kwana muno munyakerogo Jubilee Kenya ngima moto ndeta yobwate ticket ya Jubilee ticket moto bwate no yomubweka umusike Fred Okemo Matiang'i no riyo president lero bwate ticket ya Jubilee bweka ababonsi pipa kanweni ntega moroche abamurambara ari Jubilee na ndoba komesa sikiro ikyo botumbe kya West Mugirango su Jubilee lero kinga kiyito korobera muchuto erinda tuminyo kanina barobo ingonyora babwatisia bakongeria babwatisia nonye nabo omuske Kemosi nigo ayemochiria serikali eregeti anene asichira chabo egenta tebire buna nigo babeire bakungaina abakenya anene asamagenderero ao twabatebiria umate na bura akamonyo orbo kamengo ruarite abana mabera korete aruarite iwo kama kodibao kama na koroburas mato tokorigererie esa babu togotebenga na ituto nguburai ninga gusiga asese moyama gendro na ituto irene nyuma omuske uruke William Ruto gacha akaigore mtisia akarete biragita unasuka uti ari biragita biribika ruduma bikamubwati rasti yegendrete osongo maate airport ekababoigo na kitogo teberugo rai lazima tuchange katika chama ya Jubilee sote tumekubaliana ikifika mwaka ujao tutakuwa nyuma ya Fred Okengo Matiang'i ndiye aweze kuwa rais. Shida iko Kenya hii ndio sababu mnaona rais mstaafu akisuluhisha jambo moja serikali yote inapweka weekend mzima eti amezungumza mbaya kukwana asomoyega bwebirero asekenyero kyanyaigwa imeye wodi ya township omoyego yo igaboigo oikiranwa noyo koria ekerogo kyobo senator imeye county ya Nyamira Kennedy Nyamwanda oyo ensemo yaye omochirie omo senator oregeti ase ogutaikirania emiremo yaye buya anene yo kumureka obokoreri bwe county egenta tebire kyaberege kore Maria chinsemo ao boneria ECD ime ye county ya Nyamira Nyamwanda Kennedy igondo Deputy National Treasurer Kenya National Union of Teachers bunantene nega anintene ine ekerogo kyobo Senator Nyamira asomwa ko gocha igoko moranje moroche shidiri Nyamira moroche mutiko tebiwa kyano omomenyete Nyamira you know the problems we are going through as people of Nyamira. This is because omonto otenete ndogo kuna oversight are very weak tending our oversight this county the problem is in ECD and ECD teachers are employed by the county is messing up with education in this county just right from ECD ekanga so aya kuno mwalimu ngobanga buyo mwalimu kale mwana kale ibitu yakano yigeso nyomba nayo kwa amadadi Ingo reporter Gatembe korwa nyaigwa yegotoke meye wodi ya township West Mugirango county ya Nyamira injefa tigada yesemba